Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me installeerime AutoCAD LT 2015 versiooni. Eeldame, et sa oled AutoCAD LT installeerimise failid lahti pakkinud, kas siis oma arvutisse või välisele kõvakettele. Ja seejärel vastavas kataloogis me leiame faili setup.exe, nii et ma klikin selle peal. Installeerimise käivitamine võtab veidi aega. Seejärel peale alglaadimist on mul võimalik valida, mis moodi ja mida ma soovin installeerida. Juhul kui AutoCAD LT-d on vaja installeerida korraga mitmesse masinasse, siis ma võin luua Create Deployment. Juhul kui ma soovin aga installeerida mõningaid lisatöövahendeid, mis aitavad kontrollida mõningaid AutoCADi põhiseadeid ning ka jagada disaini elemente üle võrgu, siis ma klikin Install Tools and Utilities, korraga ma seda teen. Hetkel ma näen, et mul on võimalik valida siin kahe erineva töövahendi vahel. Üks mul on nendest küll eelnevalt juba installeeritud, mis kannab nimetust Autodesk CAD Manager Tools, võimaldab see siis Autodeski tarkvarasid üldkujul hallata, mõningaid seadeid aktiveerida või vastupidi lukku panna. Ja Autodesk Content Service võimaldab mul siis nii-öelda sisu jagada lokaalses võrgus teiste osapooltega. Ja see sisu jagamine tähendab ka seda, et ma annan võimaluse teostada otsingud üle erinevate näiteks võrguketaste. Hetkel ma nende installeerimisega ei tegele, nii et ma klikin Back-nupul ja tagasi installeerimisakna põhivaatele ja klikin Install, on siis Computer. Esimese asjana kuvatakse mulle litsentsi info, millega kindlasti soovitav tutvuda, kui ei ole eelnevalt olnud Autodeski tarkvaraga kokkupuudet. Aga oluline on rõhutada ka seda, et siin all vasakus servas on mul lisavõimalused. Näiteks klikides Installation Help peal kuvatakse mulle veebi aadressi kaudu lisainfot installeerimise kohta, nii et juhul kui peaksin hätta jääma, siis leian siit lisavastuseid oma küsimustele. Lisaks on ka System Requirements, klik sellel ja ma näen riistvaralisi nõudeid ja seda siis sõltuvalt nüüd sellest, kas ma installeerin AutoCADi 32-biti versiooni või 64-biti versiooni. Nii et põhiasjad, millised operatsioonisüsteemid on toetatud, protsessori ja mälu vajadus ning viimase linkina on siin ka readme, millel klikides ma saan lisainfot enam levinud probleemide kohta, nii et ka sellega tasub tutvuda. Olles litsentsiga tutvunud, ma valin I accept ja klikin Next. Seejärel on mul juba võimalus sisestada seerianumber ja toote võti product key, aga hetkel ma seda ei tee ning ma käivitan selle tarkvara prooviversioonina, ehk siis installeerin selle 30 päeva versioonina. Mul on võimalus aktiveerimist teostada ka hiljem. Klikin Next ja nüüd näen juba komponente, mida siis installeerida. Kõigepealt ma ülemises osas näen Autodesk AutoCAD LT 2015. Kui ma siin nüüd klikin Click to Open and Configure, siis kuvatakse mulle lisavõimalused, mida ma siis täpsemalt installeerida soovin. Installation Type on typical, üldjuhul töötab see ka, kuid kui ma valin siit Custom, siis ma näen ja mul on võimalus näiteks välja jätta mõningad komponendid, mida ma ei soovi. Üldjuhul minu soovitus on, et las nad olla kõik sees, seda siis AutoCAD LT puhul. Ja mul on võimalik panna ka linnukene kasti Create a Desktop Shortcut, nii et ka siin on vaikimises olemas, et ma saan mugavalt käivitada selle enda töölaualt. Juhul kui nüüd hetkel, kui sa hakkad tarkvara installeerima, on välja lastud ka niinimetatud service pack'e tarkvara täiendusi, siis kuvatakse ka see info siin ning mul on võimalik selle sama installeerimise käigus rakendada ka see service pack juba olemasolevale tarkvara installatsioonile. Nii et kindlasti mugavam viis. Seejärel, kui olen need seadistused üle kontrollinud, ma klikin uuesti sellel Autodesk AutoCAD LT 2015 peal, et linnuke jääb siia kasti ette, seda soovin kindlasti installeerida. Ja seejärel on Shared Components ja siin on valik Autodesk 360. Autodesk 360 on juba mõnda aega olnud Autodesk tarkvarade koosseisus ja võimaldab see siis kasutada Autodeski veebiteenust, muuhulgas siis ka faile jagada ja nii-öelda koos töötada lihtsalt brauseri vahendusel. Autodesk 360 kaasab väga palju erinevaid teenuseid, osad neist on tasuta, osad on tasulised, nii et kindlasti soovitan kas või tutvumise eesmärgil see enda arvutisse installeerida Autodesk 360. Et siin rohkem valikuid ei ole, kui et Enable Autodesk 360, uuesti klik ja seejärel on mul võimalus valida, millisele kettale selle AutoCAD LT installeerin. Kui vaikimisi me üldjuhul installeerime C-kettale, siis mina installeerin antud juhul E-kettel, nii et panen siia E-tähe ette. Seejärel mulle kuvatakse siin ka, palju mul seal hetkel ruumi on, kas see ka ära mahub. Ja nüüd juba võin klikkida nupul Install, et alustada installeerimist.
ja sõltuvalt siis parasjagu minu arvuti konfiguratsioonist, lisaks nendele kahele eelnevalt nimetud komponendile, ehk siis AutoCAD LT2015 ja Autodesk 360, võidakse veel installeerida vajalike lisakomponente. Seetõttu ma näen, et kokku on mul 11 siis niinimetatud komponenti, millest üks on ka AutoCAD LT tarkvara ise. Nii et peale eelnevate komponentide installeerimist jõutakse ka AutoCAD LT tarkvara installeerimise juurde. Kui see on tehtud, siis me juba näeme, et meie töölauale on tekkinud ka ikoon ja peatselt jõuab ka installeerimine lõpule. Kui installeerimine on lõpetatud, siis me näeme ka kokkuvõtet, kas kõikide komponentide või siis tarkvarade installeerimine õnnestus. Hetkel me näeme siis rohelisi linnukesi nii Autodesk AutoCAD LT-s kui ka Autodesk 360-s ja selles osas on ka mõlemad ikoonid töölaual näha. Seega võin väljuda installeerimise dialoogist klikkides nupul Finish. Mulle võidakse kuvada teade, et ma pean oma arvuti taas käivitama. Üldjuhul on seda soovitav teha ning peale taas käivitamist me saame juba proovida, kuidas meie AutoCAD ka tööle läheb.